khapangni mari kiching song norokni bagi ang tini kaisa kerang kothoma tobi phaikya o kerang kothoma wngkha chethwang butabai bahanok ni kerang kothoma norok bo khana khana haipana ang norok no ani khukbai sawi khana rinai o kerang kothoma no norok khana oi tongde polens ni paithak jorate o channel o norok tabuk bo kotal angui tong kuhungke subscribe khlaina di tei o video no norok jajakhe like comment share khlaina tapok di kaisa kamini nukhungo buta bahanok belai no borok kaham phiaba nokha philik ti srap jabai no slaijak thangkha bahanok ba chukno hawo kasawi thangkha buta ba buphang tola no matai chalangkha o buphangni mung wngkha chethwang salsa buta bahanok hugo thanglai thani watui nokbar kotor phai tuisa toroi tuipal khlaina nangkha afru buta sekang thangyawi bahanok no sekang himrikha bahanok rikenai khuksawi tuisa par ngfuru bahanok ni yakong kufur nugui buta balangsawi tuisa rukungo asugui tongo bahanok no khafuri bahanok no hikslamna hini bahanok ufuli thango tewaisa buta no phaidi hinai saka buta balangsawi tongo nogo kifiloi thangoi sayuyo mafano mafa thangai sungguyo angslano khombanta san thokbanta hinai afruwa sawo khombanta hinai mafa go sewi tubukha hamsak laima kulkurikha phiaba nogo phaibo maibo saya tuibo nungya bini mokolo bahanokni yakong kupulmang basiwi tongsiwa phungaye bini busi khoroksa mokollukya tongsamani thangai sunguyo kamini sikilini mungpa sokha kebono phano khafulma korei bahanok no de hinai sungfuruwo bokhorok suko khayo busi wana jagai khukti musuwo o kokno bumambu phano sawi khanarikha bumambu pha wana jago kanya wngkha kamini nukhung okra hoda dofani chongja kamini chaudhary bai kok sablaye kanya wngkha salsa bahanok ri tak tongo busui mami mai lamui tongo tok rogoi tok mai chama khanawi busui hai hini rugo so angsuk sulabai angsuk burino kanya hinai mami mai ni juak songna hinai lamani boshimani tok rok phaikya hai hinai bini busui tok rogoi tongkha afruno bini busukjak khanawi khajuni surangno sakogui yakhongo mailama jagao suplakha suk khai tewaisa bini nana togrogom so angsuk sulabai angsuk burino kainani hinai mami maini juak songna hinai lamani boshimani togrok phai chasukwa so ne bowana jakha tei sakha hai ne hai asai nini okok tamu hirma koksa ang baidi atano kaina hinai norok salai obo ongui maya asai obo ongui maya hinai bo khaprongbai thangka kabai afru busui hai hinai sawo atiya nusui bahai no bukok sita je phaimani sawi tongta nei saka haifano busukje puitu chaliya afru busui hai hinai saisongno kapkha nokha khanaya hawa khanaya wakma kongrei mano hinai bahano horo hopong muktui thangliya kabai wana jak tongkha afru no bono khoroksa burui ingui sabaikha o burui ma basadi
asukdi nung khanawo salgabani hatayo chetwang buphang phangsa tubui nok uklogo kai phaidi afru nung hai hini suridi tida bai ano kainani hino lok chetwang lok phungsa tanki phungwa boridi tor chetwang tor hinai okok sakainyo kmai thangkha aboni phungaye bobini mare songbai bolthumno thangka bini mare songkhai bor rutugo bo hangkai chithwang basa rutukmang phangsa sikon sasa mankha bo abono nogukologo tui hale pawai thalik bai pusiwi bo tokoi musui tiar khai bo thangka yang khai kailai pandani bagai bili khlailayo ayang khai chukna hawa thana bagai bili khayo boafru hai hini lokha chethwang no dida bayano kainani hino lok chethwang lo phungcha tanki phungba bondi to chethwang to afruo teisa chethwang chikon chatongmani tori logai phaikya bo haino hai teisa lofirka dita bai ano kainani hino lok chethwang lo phungcha tanki phungba borili to chethwang to bo hai hine lobmang o chethwang toro logo kotorma ngai thangka yang nogo khe kainani bagai bili khlaibu jamai kaina tubudi hinai tongkha jamai phaikya kainano botubudi hinai ringkha kainano nahanani thangbo kainano manliya afruno kamini khoroksa borok phai sapaikya borok thangka kubuino buphang sakawo kajak nokha tei chethwang buphangno lobui tongma nokha buma bupha kabai saka o ma angkor sidi nono nutabai kailiya hinai tei butabo saka o manai angkor sidi ani no chaliya hinai afru saklaikha o ama o babu o asai o ata angte phailiya norok ani kaile pandani hinai je bili khaimani abono o chethwang buphang tolawa biphaisidi hinai riphaikya tei borok omo haibo khaikya chethwang buphangno tanai bunaikya haifano tanai manliya bo haino hai tisa lofirka phungcha tanki phungba boridi tor chethwang to hai hinai botaisha lofirka afruo tano toro logo haimang tongshiwo boro wana jakha kamini bororo omo haibuphang kunai dino nogya kho hanai afruo o borima saklaikha buphang tolani kutul baidi hinai joto borokno kutulkha phiaba botakhai kabai tongo kutulia afruno chethwang bedek kagai botani sago kalai bota thaika ba nokhaiba nokha sakawa kasawi thangka bota khaiba buphangbaino kisinai thaika o kerang kothamani bisingtui norokno angkacha sanamusungo lobi borok lobono kalagui thuyo abaino lobi tangdi je manthai o
obono nung manai nini manthani bade nung te mangalak buni manthanyo ta lubiti lubi borok lubi no kulugu hinke bayabrok tinini kerang gothoma amsukino paikha awatokke hambai.